ini. So bahan-bahan yang kalian perlukan adalah ada air, yang kedua install, terus white glue, dan soap. So let's get started. Pertama kalian masukin white glue sama air 1 sendok makan. Habis itu kalian aduk sampai rata. Sampai teksturnya kayak gitu ya. Lalu kalian masukin install 5 tetes. Lalu kalian aduk. Di sini nggak bakal ada reaksi apa-apa ya. Lalu kalian masukin sabun sampai kayak dia menggumpal gitu. Aduk. Masukin sabunnya dikit-dikit ya. Terus tambahin lagi. Oke, masukin sedikit-sedikit. Lebih bagus kalau ditambahin clear glue ya. Lalu tambah sabunnya lagi. Diaduk lagi. Lalu ditambah installnya lagi 2 tetes. Sorry 5 tetes. Lalu diaduk sampai teksturnya kayak jadi slime gitu. Terus tambahin installnya lagi 2 tetes. Lalu kalian aduk sampai dia benar-benar teksturnya kayak slimy gitu. Dan wadahnya jadi bersih. Ditambahin installnya lagi aja ya. Hope you like it, and then subscribe and like this video.